Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy les voy a preparar una deliciosa ensalada de repollo con mayonesa. Todos los ingredientes se los voy a dejar en la descripción del video. Y para empezar, vamos a cocer el, el repollo. Aquí tengo agua hirviendo. Y lo vamos a cocer aproximadamente por unos 5 minutos. Entonces, cuando haya pasado el tiempo, regreso con el siguiente paso. Continuando con la receta, ya pasaron los 5 minutos y ya tengo aquí el repollo eh, escurrido y ya está frío. Entonces, ahorita lo vamos a llevar a la, a la procesadora junto con una cebolla, chile pimiento verde y chile pimiento rojo. Entonces, cuando tenga todo listo, regreso y continuamos con la receta. Continuando con la receta, aquí ya tengo, ya pasé las verduras a la procesadora y vamos a agregar eh, especies y los demás ingredientes para terminar la receta. Como les dije, voy a, voy a eh, dejar en la descripción del video todos los ingredientes y las cantidades. Entonces pues vamos a empezar por mayonesa. Vamos a agregar leche. El jugo de un limón. vinagre azúcar sal de ajo sal de cebolla y pimienta Ahora vamos a mezclar todo. Aquí ya tengo todo integrado y quedó deliciosa. Esta ensalada la podemos acompañar con pollo frito o hot dogs. En el caso mío, el día de hoy, la voy a, la voy a acompañar con hot dogs. Entonces, para que los sabores se integren, entonces... Lo tenemos que llevar al refrigerador y dejarlo ahí aproximadamente por un día para que todos los sabores queden bien integrados. Entonces eh, espero les haya gustado, que se animen a probarla y que Dios Todopoderoso los cuide y los bendiga junto a sus familias y si Él lo permite les traeré nuevo contenido. Más adelante. Hasta luego.